Эһэлээх бөрө иирэннэрэ «Мүөт, минньигэс үһү» диэн кэпсээн эһэ кулгааҕар тиийбит. Ону истээт, эһэ мүөт булан сиэри тыаны кэрийэ испит. Ол иһэн сур бөрөнү көрсө түспүт. Сур бөрө эһэттэн ыйыппыт: «Убайым, эһэкээн, бу ханна бардыҥ?» «Мүөт минньигэс дэһэллэрэ. Ону булан амсайдарбын диэн ойууру кэрийэ сылдьабын. Мин тиҥэстэн миигин матарыма, көстөрө буоллар, эмиэ тоҕо матардахпыный? Хата, барыах, баҕар, булуохпут. Мүөт булан сиэри иккиэ буолан баран испиттэр. Арай ол истэхтэринэ үөһэ мүөттээх ыҥырыылар саҥалара дыыгынаан иһиллибит. Чуор муҥутаан ону эһэ иннинэ сур бөрө истибит. Тохтоо эрэ, Хантан эрэ чугас мүөттээх ыҥырыылар бааллар ээ, бадаҕа. Бөрө доҕорун эһэни тохтотор. Иһиллиэх, ханна саҥарсаллар эбитий? Иккиэн иһиллээн хороһон олорбуттар. Үөһэ тиит көндөйүгэр тигээйи уйата баар эбит. Онно тигээйилэр саҥарсан дыгынаһаллар. Истэҕин дуо? Ити муҥур төбөлөөх маска саҥарсаллар дии. Диэн Сур бөрө эһэҕэ ыйа-ыйа кэпсиир. Мин тахсан көрүүм эрэ, эһэ кумалааннаах муҥур төбөлөөх маска ыттан барар. Ол тахсан көрбүтэ тиит көҥдөйүгэр туох эрэ боруоран турар эбит. Эһэ ону кыҥастаһа-кыҥастаһа одуулаан турдаҕына, бөрө алларааттан ыйытар: «Убайкым, мүөк көстөр дуо?» «Быһыыта баар. Төһө улаханый?» «Эн төбөҥ саҕа боороххой төгүрүк баар дии. Мүөт буолуо, ыла оҕус!» Бөрө тиэтэтэр. Эһэ мас көҥдөйүгэр илин баппаҕайын батараанньарда тигээйилэр уйаларын тоҕо тардан ылар. Тигээйилэр мас көҥдөйүттэн уйаларын иһиттэн ыһыллан тахсаллар да, эһэ сирэйин-хараҕын сытыы иннэлэринэн тигэн, кутаа уотунан куталлар. Эһэ ыарыытыттан ыксаан, тугу эрэ сиир курдук өрө бахсырыйа-бахсырыйа, туох да бокуойа суох икки илин атаҕынан сапсына сатыыр. Бөрө ону көрөн, кып-кыһыл тылын туора-маара түһэрэн баран, тиити тула сүүрэ сылдьан: «Миигин матарыма, бэйэҥ соҕотоҕун эрэ сиэн эрэҕин!» Ол тарбачыһа сырыттаҕына, эһэ мүччү туттан үөһэттэн сууллан түһэр. Ол түһэригэр бөрөнү илин баппаҕайынан кэтэххэ биэрэр. «Айака, соҕотоҕо мин булбут миэппин сиэн баран аны бэйэбин кырбыырын хаалбыт дии!» диэт, бөрө доҕорун иһэ борбуйугар ардай аһыытынан түһэр. «Бу туох буоллуҥ? Тохтоо!» Эһэ доҕорун бөрөнү буойа сатыыр да, хата бөрө истиэх эрэ быһыыта суох. «Мүөппүн уоран сиэн бараҥҥын!» дии-дии эһэни тырыта тыытан барар. «Мүөт суох, тигээйи уйэтэбит, тохтоо!» диэн эһэ өйдөтө сатыыр да, хата бөрө истибэт. Эһэ онтон ыксаан биир титириги булгу тардан ылар уонна бөрөнү курбуулаабытынан барар. Дьэ, онтон ыла ити бөрөлөөх эһэ өлөр өстөөхтүү буолбуттар үһү.